Kuasa enggau Roh Kudus belama-lama iya. Amin. A reading from the book of Exodus. The Lord spoke all these words. He said, I am the Lord your God, who brought you out of the land of Egypt, out of the house of slavery. You shall have no gods except me. You shall not make yourself a carved image or any likeness of anything in heaven or earth beneath, or in the waters under the earth. You shall not bow down to them or serve them. For I, the Lord your God, am a jealous God, and I punish the father's fault in the sons, the grandsons, and the great-grandsons of those who hate me. But I show kindness to thousands of those who love me and keep my commandments. You shall not utter the name of the Lord your God to misuse it. For the Lord will not leave unpunished the man who utters his name to misuse it. Remember the Sabbath day and keep it holy. For 6 days you shall labor and do all your work. But the seventh day is the Sabbath for the Lord your God. You shall do no work that day, neither you nor your son, nor your daughter, nor your servants, man or woman, nor your animals, nor the stranger who lives with you. For in 6 days the Lord made the heavens and the earth and the sea and all that is hold. But on the seventh day he rested. That is why the Lord has blessed the Sabbath day and made it sacred. Honor your father and your mother so that you may have a long life in the land that the Lord your God has given you. You shall not kill. You shall not commit adultery. You shall not steal. You shall not bear false witness against your neighbor. You shall not covet your neighbor's house. You shall not covet your neighbor's wife or his servant, man or woman, or his ox, or his donkey, or anything that is his. The word of the Lord. Thanks be to God. The response to the word of God is, Lord, you have the message of eternal life. Lord, you have the message of eternal life. The law of the Lord is perfect, it revives the soul. The rule of the Lord is to be trusted, it gives wisdom to the simple. Lord, you have the message of eternal life. The precepts of the Lord are right, they gladden the heart. The command of the Lord is clear, it gives light to the eyes. Lord, you have the message of eternal life. The fear of the Lord is holy, abiding forever. The decrees of the Lord are true, and all of them just. Lord, you have the message of eternal life. They are more to be desired than gold, than the purest of gold, and sweeter are they than honey, than honey from the comb. Lord, you have the message of eternal life. Berdiri semua kita aklamasi Injil. Hallelujah. has been planted in you and can save your souls. Tuhan enggau kita. Bacha ari Injil ditulis Sante Matthew. Dinga ga ulih kita reti jaku sempama pasal orang penabur benih. Sida ti ninga leka jaku pasal Perintah Serega dan enda meretika iya. Baka leka utai ti labuh ninggang jalai. Sidang tatai lalu ngerampas utai ti uta ditabur ba ati iya. Leka utai ti ditabur atas tanah ti bebatu. Kena manding ga sida ti ninga jako iya sereta nerima iya enggau ati ti gaga. Tang jako iya nadai urat dalam ati sida, lalu enda dang tubuh lama. Nya alai lebuh sida kena penusah tauka kena pemerinsa ke deka jako nya, Sida lalu mantu. Nyadi, lega ti dilebu ba madang duri kena mandingka sida ti ninga jaku Allah Taala dan pengirau pasal pengidup enggau pengerindu ka pengeraja ngelambungka jaku nya. Lalu iya enda ulih bebuah. Nyadi leka utai ti ditapu ba tanah ti ami kena mandingka sida ti ninga jaku Allah Taala sereta meretika iya. Sida bebuah. Sekeda bebuah 100, sekeda 60, lalu sekeda 30. Injil Kristus. Nya alai aku meri besai terima kasih ngagai Tuhan Iya ke udah meri ke aku 56 taun di Sarawak lalu ari nya ke pengambis lama di Kenawit lalu bejalai ke rumah panjai Ulu Kili, Jagau enggau Ulu agi Machan. Lalu mayuh endur mapai kerana semua endur udah bejalai ngerembaika Injil, munyi ku Injil tadi nabur benih ngagai orang awakka sida arap laban nama utai nya benih nya, nya meh jaku Allah Taala. Kati pengawa paderi nya chukup bebuah kini dalam semua rumah panjai? Ya, aku enda menemu tang arap Tuhan nulung. Ya. Nya alai benih bisi datai ba kitai. Kitai ditu ba pasar tauka semak enda jauh ari pasar peda mayuh rumah panjai peda ku. Kitai tu bidik, kitai tu nansik laban besi benih ke didabur ulama. Hari Minggu, tiap hari Minggu jaku Tuhan nya benih tu. Ditabur ngagai kitai enti kitai ninga benar-benar. Tiap mega kitai macha Bup Kudus dalam cell group. Dia meh Tuhan lebih agi enti bisi orang ke sharing pasal jaku Tuhan sermon ini amat. Nyadai kitai nemu pasal Bup Kudus lalu macha iya suah kali. Nya mega benih Tuhan datai ba kitai enti kitai macha iya enggau pengabis ba nama buka ati kitai nyentuk Roh Kudus ulih nulung kitai. Lalu mega dalam sembahyang kitai tiap hari tiap malam dia meh Tuhan nabur benih dalam semangat kitai. Nya alai patut bebuah lebat tang enti aku ngabas ati diri empu aku meda mayuh ladang duri nya begulai enggau benih iya. Enggau padi ke tumbuh reti nya jako Tuhan. Madang duri nama nya ko iya dalam Injil, pengingin ati kitai ke enda manah ukai nitih ke peneka Tuhan tang nitih ke peneka diri aja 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 aja. Utai ke deka kitai dikereja, utai ke enggai enggai. Sembayang enti ka ka enti enda enda laban diri empu jadi bos diri. Nya meh madang diri ba kitai ba aku mega ba aku ba semua kitai kadang-kadang perangai ke enda manah mega sapa ke nadai perangai ke enda manah. Bisi ke selalu pulai, bisi ke selalu jaku kamah, bisi ke selalu jampat ati, bisi ke udu ngirup, bisi ke macham. Nya alai nya meh duri, nya meh lamang ke begulai enggau padi dalam semengat kitai. Baka ni kitai enggau utai nya, iya sigi liat, tusah. Tang bisi jalai siti aja mantul buai utai nya. Enggau muai penyalah tauka enggau minta ampun. Jalai kitai ke Kristian tiap malam minta ampun sebedau tinduk. Sembiang nesal ati lalu ngabas ati diri empu aba ke mantul semua perangai enggau runding. Enggau pengingin ke jai. Enggau mega ko Jesus pengirau ati, worries and sorries and stress, semua utai nya mega ke udu ngachau baka madang duri. Nya alai bebuah lebat ko Tuhan, nya ke deka kitai. Kitai di Sarawak nya bidik mega laban mayuh macham buah nadai bebuah lebat. Buah Roh Kudus nya ke ka diulih kitai liat ati, pengelantang Tuhan. The peace of the Lord, love and self control megai diri empu megai jako enggau runding diri empu ke kamah ke begeding ke nama megai diri empu enggau mayuh buah Roh Kudus kitai. Nya ke deka kitai nya dikarap ke. Dipinta kitai ke. Nya alai arap semua rumah panjai mega bulih buah ba dunya sama. Tiap-tiap sel group bebuah lepat mega lalu tiap-tiap iko kitai mega tiap-tiap bilik kitai ruang bilik arap bulih buah ba dunya. Enti pia kitai empu. Ulih mega nabur benih ngagai orang bukai. Iya ke patut. Padri nadai chukup lalu patut mayuh agi ari kitai chukup inisiatif ka nulung dalam pengawa ngerembaika pengarap. Baka di Serikai aku meda bisi group evangelize lalu sida empu meh ti ka empat iko orang bejalai ngagai rumah panjai tiga empat orang ke bukai ngagai rumah ke bukai dua tiga ngagai rumah siti menabur benih ngagai orang din. Enti bisi baka nya ditu mega manah ba. Lalu arap bisi baka nya jalai anang ngampi padri minta nuan enggau iya kini tang nuan empu enggau grup pan uji ngaga planning lalu bejalai kin. Awak ke ngaput penik lalu bebuah lepas. Aku nambah agi, aku bisi mai buku ke ditulis aku nama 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 buku siti Buah ari Regang Tuan Jesus. Bisi nama siti kebuah Jesus merinsa lalu parai. Laban Jesus parai awakka kitai bulih buah nya, ku aku berati. Nama kebuah Jesus parai enti aku nayaka orang kena kemit iya ka nyambut First Communion? Nama kebuah Jesus parai lalu iya nyebut kena nebus kitai. Ok ko aku 100% bulih. Tang sebenar nya, Jesus parai ba kayu regang bisi kebuah mayuh. Nya alai aku ngabas Bup Kudus lalu ngiga dalam Bup Kudus semua kebuah Jesus parai lalu bulih 24 iti. Lalu digaga aku dalam buku siti lalu dalam semayang siti. Laban semua kebuah ti kebuah nya sigi pulai ke buah ke diberi Jesus ngagai kitai. Baka siti nya tu Jesus parai awakka mai kitai bebaik enggau Allah Taala. Reconciled with God. Lalu iya parai mega awakka kitai reconcile with one another, bebaik enggau pangan, nadai selisih penemu, nadai chelum enggau burak nya belaya tauka kuning enggau nama, tang semua nya bebaik enggau pangan. Nya alai Jesus parai, pia ko Saint Paul. Lalu kebuah bukai Jesus parai awak iya ngirumka Roh Kudus ngagai semua kitai. Iya parai mega awak ke kitai bulih tuju iti sakramen nya. Lebih agi awak ke kitai bulih tubuh enggau darah iya empu, darah ke ditumpah iya sampai abis ba regang. Diberi iya ke pemakai kitai. Iya parai mega awakka iya muka ke kitai pintu sorga. Iya parai mega ngasuh kitai nyadi anak Allah Taala. Mayuh kebuah, mayuh tuan regan. Nya alai buku ke mit nya tau tau diambai kita ke souvenir serengit aja. Dibai ngagai hall din ngagai endur makai. Tang nya ukai nya aja udah ditulis aku bisi siti 100 Holy Names sekeda kita udah meda nya suba udah ngena iya. Ngena jaku Iban, jaku bahasa jaku Cina mega nya tu bahasa tu Iban nya alai iya tau diambil kita lagi diberi kita lagi ba hall nya kitai baka enda enda madam bisi nama kudus Tuhan Jesus mayuh dalam Bup Kudus. Aku suba ngumbai nya 20 ka bisi tang bukai bisi 100 lebih nama tauka ensumbar Tuhan Jesus dalam Bup Kudus. Jalai tu dibanding kitai enggau sida murid Tuhan Jesus dalam surat Injil Saint Luke. Jesus ngirum sida 70 iku murid iya ngerembaika pengarap lalu nabur benih ngagai tiap-tiap tumpuk. Lalu sida bejalai lalu kena muai antu lalu nyuman orang ke sakit. Lalu sida sekeda hari udah nya pulai ngagai Jesus lalu enthusiastic sida iya. Sida pekau iya lalu madah ke Jesus, Dalam nama nuan orang ke sakit gerai, orang ke lumpung nemu bejalai, dalam nama nuan enda antu sitan ngasika jaku lalu pansut. Nama ke nama ko sida dalam nama nuan tentu nama Jesus. Tang pelaba aku bisi mega ngena nama ke bukai. Dalam nama Jesus Kristus bukan. Jesus Mesiah. Dalam nama Jesus Anak Allah Taala. Dalam nama Jesus ari Nasaret. Dalam nama Jesus Anak Mensia munyi ko iya ngumbai diri empu. Lalu baka nya bisi mayuh nama kudus Tuhan Jesus nya. Lalu enti kitai nyebut nya dalam siti sembiang baka dalam bup tu, tentu bisa. Tentu antu sitan ka pansut. Tentu orang ke sakit mega bulih pengerai. Nya alai sembiang nya tau disebut nengah group diri empu maya cell group meeting, kadang-kadang maya retret, maya jam kudus ditu tang tau mega kediri empu tau kediri sebilik nya. Orang jarang ngambi 100 iti nama sekali laban nya panjai mimit tang bisi dua bagi 50 bagi siti 50 bagi siti. Tang enti ba datai ke 100 kitai malah ke orang Islam ke bisi rosary mega 99 nama kudus Allah Taala. Jalai kitai bisi 100 lebih ari sida. Jalai menyadi dalam Kristus enti kitai ka nyebut sembiang nya ila nambah ke lagi buku nya. Kedua-dua buku dalam empat iti bahasa, Bahasa Malaysia, Bahasa Iban, Cina enggau English. Puji Tuhan. Haleluya. Lagu lengkira kitai C15 What Thou Gavest. Ba semaya menyadi ngambika pemeri kitai diterima Allah Taala Apai kitai. Allah Taala ke pemadu penyinu sambut pemeri kami asuh pemeri tu nyadi ke pun semua Ulih pulai deh parai enggau muai agi mih nuan surga. O Tuhan siaka semua kami asuh kami manah naka kala kami tau diau senang lantang dalam surga. Begulai enggau Maria indai Allah Taala orang rasul enggau orang sandit kai mega ti ulih dituaika nuan ari kelia menya. Diau begulai enggau sida sama agi mesai muji nuan beli anak nuan Jesus Kristus Tuhan kami. Ulih iya dalam iya besereta enggau iya enggau enggau Roh Kudus. Semua puji enggau kuasa ngi nuan, Apai ti besai kuasa, datai ke selama-lama. Nundaka peneka Nuan. Nuan ke Allah Taala ke endang idup lalu merintah ke selama-lama iya. Amin. Pengelantang Allah Taala selalu enggau kita. Aram kitai meri tanda pemaik pangan diri empu nama Tuhan kitai. Udah tu nanya Allah Taala iya ngemuai penyalah mensia. Indik lansik orang ke dipadah makai enggau iya. Pelaba aku manah kitai meri puji enggau terima kasih besai ngagai Allah Taala ketegal sumbang ke orang batas Iya. Nya alai aku invite kita minta kita Puji Tuhan sertai enggau nyawa kitai enggau semangat kitai meri terima kasih ke Allah Taala. Engka choir setuju mega. Okey, bediri meh kitai enggau selagu enggau lagu selagu. baru dalam Nuan, kami minta tu oleh Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Tuhan enggau kita. Awakka Allah Taala besai kuasa berekat semua kita, Apai enggau Anak enggau Roh Kudus. Amin. Yang bisa dan Roh bejalai lalu rindu kita betuai ba Allah Taala. Duduk sekejap nya alai buku 100 Nama Tuhan Yesus tau disebut tau mega dilagu sereta dinyanyi kitai. Aku demonstrate mimit ke kita. Awakka kita tau ngena nya mega enggau group kita. Lord Jesus Christ, the Son of Abraham, we praise your name, we glorify you, Lord. Lord Jesus Christ, the Good Shepherd, we praise your name, we glorify you, Lord. Lord Jesus Christ, the Son of Mary, we praise your name, we give you thanks, O Lord. And so on. Ngena jaku Iban nya, sebaka tune. Tuhan Jesus nyu bintang pagi, nama Nuan kudus, kami muji Tuhan. Tuhan Jesus, orang ke mercy, nama Nuan kudus, kami muji Tuhan. Tuhan Jesus, orang ke surga, nama Nuan kudus, kami muji Tuhan. Lalu ngena jaku bahasa si mega sebaka mega. Tuhan Jesus, Anak Tunggal Allah, namamu dipuji, kami sembah kau Tuhan. Tuhan Jesus, Juru Bina Agung, namamu dipuji, kami sembah kau Tuhan. Tuhan Jesus, anak Abraham, namamu dipuji, kasihanilah kami. Ya, so. Nanti sekedar kita ke praktisnya mingit udah temu sedia misal aku beri ruang lagi tinggal ditu nama praktis benar lagi. Puji Tuhan. Panggilan Nuai bisi notis notis mimit ditu. Notis ari sekula Saint Francis Xavier hal pasal parking, parking kereta ngadan nemu bala kitai ke reti tu meh. Minta semua parking sepiak sekula aja, sepiak sekula ukai ba sebelah kiba kitai kin. Au sepiak sekula anang ba seberai sekula nya. Atau mega parking ba padang ko Guru Besar tadi ani titih ka atur ke dipadah security. Okay nya aja terima kasih. Okay terima kasih Father um ka disayau kitai amat Father um Ferdinand Bikil terima kasih ka laban nuan udah nguluka Semaya misa tu, lalu terima kasih mega ngagai Rector kitai Father Fabian enggau Sepi Tia Father Onis. Terima kasih ke penatai kita menyadi dalam Kristus. Jadi lagu pengujung kitai. J70 Along the Road of Life.